Nobena panalangin karing meangu bie. Pamuklat a antipona. I Jesus ngana, Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilanman. At ninumang mete at ing sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo. King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meangu bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan, lelangan mu ing yubu ning mabibie, ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no mang gaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing keyalang kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus a katahimikan, a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangkabus ding kekeng meangu bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladwang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan no sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan, ipagkalub mu sa karela, Ginu. At ikayu, banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami ikeng makipagkalpa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, ban kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua. Kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu at kagum namu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, mangga man king alang angga. Amen. Kayadwanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal la pang mangailangan karing panalangin tamu't daun. Kaniting nobena, iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayadwanan ngatang manalangin, Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mo ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning pinatubu at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela, at kaniting penandit king katahimikan, panalangin ta la ring buri tang ipanalangin. Panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ngeni pu pangadyan taya ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Catherine Bautista, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mister Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di Andre Salenga at Crystal Kate Angeles. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Gloria, para king first death anniversary nang Alejandro, at para king fourth death anniversary nang Armando, para king 9 days nang Eduardo, para king 40 days nang Nolito Sibal, para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Junior, Feliciano, Estela, Philip, Aimee, Emilia, Rosemary, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Antifona. Ginu, e me sa kakalingwan itang kasunduan mu kekami, ni e kakalingwan kapilan man balayan mung karela lilibakan. Talakad ka, O Dios, ipamingwa mu ing kekaming piyamanuan, ganakan mu itang kukulisak ding kekaming kalaban. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, isundu taya ing kekatang kapagmasusyan kaniting banal a Eukaristia para king debosyun karing maldang kaladua, ipanalangin tala ding maldang kaladua, lakwas na ding malapit kekatamu, pati na dening kaladuang darau na ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Yabe taya naman kaniting misa ing kaladua nang Conrado Malit. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamipasubli mung mie king kekang Anak, ing kamatayan beit na ing bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, minye bayung kapanayan king yatung mebaldug king kasalanan. Ipaintulut mung kapilan man, e na na ke alinlang ning kasalanan karing alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu keng parating makayagung keka, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Ing sasabian ku e pigawa, sasabian ku kambe ning Kristo at iti ya ing katutuan. Ing sarili kung konsensya a panibalan ning Banal a Espiritu, sisiguraduan na kanaku ing e ku maglaram. Ing buri kung sabian, ya pin ini, tutu kung pagkalungkutan. Alang kalupa ing kaplas ning pusu ku para karing kapatad ku king Israel, a kakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing miparusan at mikawani ku kang Kristo, nung iti ing makasaup karela. Ila ring taung pinili ning Dios. Inampun na lang anting sariling anak na, at dekayanan no king keyang kaligayan. Tinatag no ring kasunduan, kambe ra at pigkalub ne karela ing batas, at atyu karela ing tutung kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pangaku ning Dios. Ila ring meging palipi nang Abraham at i Kristo. Ing pangatau na, ibat ya king karelang lahi, Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a mag-ari king sabla-sabla. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at karing mayap a diling trigu, karin na ka pakabsian. Potang mutus ya agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na king Israel. Karing aliwang bansa, iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tanggapan ye iting mensahe, e anting amanu ning tau, nune anting amanu ning Dios. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, mekumbira yang makipangan i Jesus king bale ning metung a lider ding Pariseo, at pegumasdan deng miyamasamas ding tau. Karin ating metung a taung mengalbag a bitis at gamat. Linapit ya kang Jesus. Inya kitang nang Jesus karing eskriba at Pariseo, "Paintulut ning batas ing pakayap masakit king aldo ning Sabat, o ali na?" Dapot alang mekibat metung man karela. Telanan neng Jesus ing masakit, pepakayap ne, at saka ne pepaulian. Kaybat sinabi na karela, "Nung ing ninuman kekayu atin yang anak o babaing bakang menabu king talaga king aldo ning Sabat, nanu ing daptan na? E ne wari sakag yang aldo ning Sabat?" Dapot e la mekapakibat king kutang a iti. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Anya pung mag-umpisa kung magmanehu, mag-drive, den pung plate number da reng sakyan tamu kanita, yapin pa pu retang luma, retang green pa, ne pu, ngeni yata black na la. Pero atin la pung signages deta e. Kasi pu potang N ya mag-umpisa ing plate number mu, buring sabian keng National Capital Region. Deng keng Manila, Metro Manila la pu ren. So, aliwa ya kolor o kaya letra itang kekang mumunang plate number, balu dang balu, provincial cars la. Itamu kanita, C ya ing kekatamu, uling Region 3 tamu, nung e ku magkamali. Anya pin, potang mumunta ka Manila, ating sakyan mu, provincial car ya, aro, magmiyamasamas ka. Tuki kang batas trapiko, ne pu. Medyu matingid ka mata kareng stoplight, e pwede itang agad-agad o mag-beating the red light ka. Aro, saguli, prrrt, ngana keka ning MMDA, baka brown la pa pu kanita, nung e ku magkamali, ila reng pakalawen da ren. Nya pin pu, atin tang sasabian itang Kapampangan kanini e. Masala la mata, nga tamu. Masala la mata kareng provincial cars. Nya sung ika migkamali ka, at medyu pamprobinsya ing plate number mu, agad-agad makayaus ka at agad-agad matiketan ka. Kaluguran kung kapatad, kapilan ka masala mata, potang ing lalawen mu, magkamali ne kanyan, magkamali ne kanyan, manabu ne kanyan, masira ne kanyan, nga mu, kanita ka mapali mata. O kaya, neng kai, yang ala ing daraptan keka, neng kai sabian mu, mapali ku mata keng taung yan, nga mu. Pero intindian meng masalese, ot mapali ka mata kaya. Atin ku pung kayabe kanta seminaryo, medyu mapali kung bagya mata kaya. Bakit? Kasi pu medyu kahugis-hugis kaya naman, ne pu. Balu yu na siguru, e mu meyari. Pero nung ali, adwa keng paring mataba. Nya pala mapali kung mata kaya kasi keng ulam, samsamang kami. Mangisan yang ulam, kasamang keng ugali ku, ngana pin, ne pu. Makanyan ya ing masala mata. Parsalanan me, pamarokan me, uling masala ka mata kaya. Kening ebanghelyung dimdam tamu, ngara rening kekatamung San Lucas, ding Pariseo, pegumasdan deng miyamasamas ding tau, ne pu. Pegumasdan deng miyamasamas ing Ginu tang Jesucristo. Bakit? Atin pu kasing kapalyarian. Ating metung a tau karin, mangalbag ya gamat, mangalbag ya bitis. Pakayapan ne no? Oneng aldo na ning Sabat. Anya pin, lawen-lawen de, masala la mata kaya, pakayapan ya o ali ne? Labag ya keng batas, labag ya keng batas na ning Sabat o ali ya? Nya pin kitnan no pa mu, nganang sinabi, paintulut ning batas ing pakayap masakit king aldo ning Sabat o ali na? E la pu mekibat, pero pagumasdan deng masalese. Pero the call for Jesus, ya pin itang pakayapan ne. E na pibatan ning Apung Ginu king ating magkakasakit. E na pibatan ning Apung Ginu king ating magsakripisyu uli na mu ning sakit na agyu na namang pakayapan. Anya pin, linapit ya, telanan ne kanung Jesus ing masakit, pepakayap ne at saka ne pepaulyan. Kauli na, kitnan na la reng tau, nganang sinabi, o nung ing anak yu, o nung ing baka yu menabu ya king bangin king aldo ning Sabat, e me iligtas, e me angwan ketang bangin a ita? O nung nang ing baka, o nung nang ing anak, iligtas me, ya pa kaya ining tau ngeni malambat nang magkakasakit? Aminan ku pu kekayu keng pamagmanehu, tal inumpisan ta ne keng pamag-drive, medyu masala ku pu mata kareng medyu bully keng dalan, deta pung mapangat, makanyan, tang kunwari mag-shoulder, try cut da kang makanyan, e mu ku asingitan, detang mapanyingit, aku kamua karen, ne pu. Lakwas ku no pung kasaman, detang atsu ka keng dalan mu, kaya bigla milako ka dalan. Bakit? Mag-counterflow la mu tang ma-traffic. Ika rugu, maglele na ka na namang makanyan para munta ka karen. Ay, malaus makiarapan ku karela, ne pu. Pero neng kai, lelele ku rin. Bakit ngayu? Nung akit ke pu ing keng arapan ku, ambulansya ya. Siyempre, atin yang karapatan mag-counterflow, ne pu. O kaya, busina neng busina at saka ya pu maka-bright, buri sabian, emergency. Kaluguran kung kapatad, there is an emergency here in the gospel reading. Emergency ing pakayapan ne ining masakit. Emergency para king Apung Ginu, ining tau ngeni, misalba ya ketang kasakitan a daralanan na, at minawa ya ing bie na. Yan ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu kaniting misa. Wa tutu, neng kai, dakal a makapadurut kekatamu, masala mata kekatamu. Pero neng kai, it's not a question of i-please ke ya o ali ke. Ali. Ing lawen mu, nanu waring sukat mung daptan? Ustu ya ini. Dapat meng gawan ini. Diyan pa sang mimua ya. Diyan pa sang pemarokan na ka. At the end of the day, ing kekang lalawen, panatag ku lub kasi balu ku gewa ku ing ustu. Gewa ku nung nanu ing dapat, ne pu. Kaniting misa, kabang panalangin tala ring maldang kaladua, o ini mu naman ing panagkat kekatamu. Nung sakali mang atin la pang kamalian, nung sakaling atin la pang agawang kakulangan, itamu sana ing mangatmu kareti, itamu sanang mitulid kareti, at kapamilatan ning kekatang panalangin at pamagsakripisyu, panyawad da lang pakalulu king Apung Ginu. Kaniting misa, aduan tamu ing pakalulu na ning Dios para kekatamu at para kareng meangu na bie. Amen. Pakamalan kung kapatad, aduan ta king Ibpa ing sikanan tuki kang Kristo a keyang Anak at karing santo a kapatad tamu king daklat ning kabanalan. Nga tangan pung manalangin, Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Para karing sablang pamuntuk ta king kasalpantayanan, ding karelang mayap a dapat, agyagan do sana ring tawan ning Dios a parating tupad king dibinu nang kaburian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Para karing sablang pamuntuk sibil, ban ila sana ring munang tupad karing mangasanting a batas a susulat da at bubotu, ban ding sablang memalen mayagyag lang tuki king karelang mayap a alimbawa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding maliligalig, ding magdili-dili, ban atuklasan da ing kaburian ning Dios a sinabing mapalad la ring malungkut, uling pamatulan no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Para kekatang ngan makatipun keti, ban king karaniwan a aldo-aldo pamibie-bie, parati tang pagsikapan atuklasan ing kaburian ning Dios at tuparan iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pabanalan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, akakit mo ring kabubusalan ding pusu mi, a ating mayap a kapagnasan paligaya king lagyu mu. Pasiknangan mu kami, ba keng parating maging tapat king kasunduan a gewa mu alang-alang kekami, kapamilatan ning daya nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, ampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. King kapamilatan. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at idalang mas malapit king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalung-lalu na i Conrado, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding mal dang kaladua, lalu na retang malapit kekatamu, at ding kaladuang darau na ning mayap a pastul kareting ala-alay. O Ginu, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antifona. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, king mayap diling trigu karina ka pakabsian. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana, e ke magkulang king pamamuri mi keka para king kaganapan ning bie, ing kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie at ding kaladuang dinaun da ring parokyanu na ning mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring banal ning banua. Kareng balang panalangin ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Panalangin yu la. San Miguel. Panalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Panalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Panalangin yu la. San Jose. Panalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Panalangin yu la. Ikayung sabnal a babai at lalaki. Panalangin yu la. Ing pung pakibat yu, Kristo, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. At ing alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua, panalangin tamu kareting alaala ya ding kaladua ring sablang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bukas pu ing kekatamung novena para kaladua, abak ya, alas 7 ne pu ning abak. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekong ngan. Mayap a sisilim pu.